Ydych chi'n cofio dipyn o bethau am y Morasg, dwi'n meddwl, nid ydych? O gwmpas y Nadolig 1331, roedd na storm fawr am tua bythefnos gwyntoedd mawr a chladdwyd llawer o'r ffermydd bychan yn Niwbwch a thywod. Ada Queen Elizabeth ddaru na goblin o'r storm yn ddwad. A dyna pam mae'r tai ma'n fo yn y tŵn wedi cael ei chi distrio neu rhywbeth. A dim wedi clywed reit i fanna yn ôl y llyfr yma, dwi'n meddwl, reit at y cae nesaf yma. Sef ganol y pentra, mae'n gwneud at y lôn sy'n mynd trwy'r pentra. Ie, sef chi lawr i gwylodio yr arma, sydd yna. Ac felly yn amser Elizabeth y cyntaf am bod y tywod yn dal i symud. Dyna pan ddaru hi ordro i'r Moras cael ei blannu yma, i rwystro i'r tywod te, ddwad. I sefydlu'r tywod yn y fan y lle mae'n gwrdd yna, Ie, so dda nhw ddim wedi dynion ac dda nhw'n pobl Niwbwch wedi gweld. Fe wnaeth cyfraith i wahardd neb rhag torri'r Morasg yn Hwyn Niwbwch, rhag i fwy o dywod chwthu. Rhwng yr amser yma a'r 4edd ganrif ar 15, tyfodd y diwydiant Moresg yn Niwbwch. Hefyd diwydwyr rhyfedd, gwna'n sgubau, matiau, tannau, tynwedd, clustogau, nid gau ei gwedd, i weini i holl Wynedd. Y 4edd ganrif ar 15, roedd ym mhob tŷ bron yn Niwbwch deuluoedd yn gweithio matia, ac am fod y bobl mor dlawd, fe dyfodd y grefft, toedd yna ddim ond Morasg iddyn nhw, ac oedd yn rhad ac am ddim. Morasg dyflwydd oedd y Morasg gorau. Be dwi'n gofio, gyn bob un o'r merchaid i tŵn eu hunan. Dwi'n cofio hynny fel byddai'r merchaid yn mynd i'r tŵn. A wedyn, oedden nhw dechrau mynd y mis Awst i dorri'r Morasg. O'na ryw daclyn. Ac fe torwyd gyda chryman bwrpasol y mis Awst. Oedd yn berthnasol i dorri'r Morasg. Welis i mae'n un, dwi'n meddwl, ar ôl yn Niwbwch heddiw yma, gyn rhywun. A wedyn, oedden nhw'n mynd ac yn torri'r Morasg a wneud o'n styciau. Gyda digon o le i'r gwynt gael i'w ganol i sychu. A wedyn, yn gadalonydd efo gynafa. Tua 2 wythnos, byddai bron yn wyn ei liw. Roedd yn dibynnu ar y tywyd. Dwi'n siŵr sy'n cael diwrnod da, dwi'n siŵr fasa un diwrnod da yn gwneud cerdyn nhw'n cael o ddim bwrw glaw. Gwnaed taes o Forasg yn y man ar lle. A wedyn... Dod â fo adra efo trol a cheffil. Tro na ddim byd arall adag honno. Oedden nhw yn nôl o, a dod â fo adra. Trolia yn mynd i nôl nhw. Ia. A wedyn... Trol a cheffil rwan, ynddo? Adra i wneud y pledi i rhaid wrth ei gilydd. Oedd o'n waith cywrain iawn yn toedd. Cyn defnyddio nhw, dda nhw'n socia nhw. Mewn dŵr dros nos cyn ei blethu am ei fod mor galad. Er mwyn iddyn nhw fod yn ystwyth de, i dilo nhw, i wedi tri nhw, lle se. Roedd y merched yn gweithio ar ei heistedd o fachyn yn y to neu ar y wal a gwneud pleth cara. O 11 neu 20 strand tua 4 modfedd ar draws a tua 8 llath Gymreig o hyd. Roedd rhaid gwneud 8 carau i wneud mats, tua 64 llathen Gymraeg y diwrnod. Roedd merched yn gallu plethu a gwnïo mat gyfan mewn diwrnod. Ac yn cael te a siwgwr neu rhywbeth amdan y mat. Oeddech chi'n mynd cyfnewid arian o gwbl? Nac oedd chydig iawn fydden nhw rhoid o arian. Faint oedden nhw gael, doch? De ciniog y mat, werthu'r rhan fwyaf y matiau. Tiau ar y llawr. I roi dan y llestri efo nhw. Ffarmwrs yn dod i chwilio amdan rei. Ia. O tonu nhw. Ia. Yn dod â 3 swllt i'r gweithurwr i doi y 2 swair neu'r ryd. Mae yna gofnodion o'r ysgubau
A fydda ar un pryd oedd dwsin o ysgubau mawr. I ffermwyr mewn rhannau eraill o Fôn. Oedd na rhyw Colonel Cotton, oedd o'n byw ar ochr Lôn Plas Newydd, ie. Oedd hwnnw yn helnw'n erbeth, yn so oedd o'n aged neu beth oedd. Roedd matiau yn ei defnyddio mewn gerddi yn y gwlau mefus fel ym Mhlas Bodorgan, Clustdogau Penlin i'r eglwysi, Eglwys Byw Maris a Llantysilio, ond dim ond i'r person a'r bobl gyfoethog. Oedd chi'n meddwl bod hwn yn fywoliaeth i'r merched yn Newport? Oedd y rhai chi eraill yn gwneud basgedi. Chi oedd a basgedi ddal pethau gwnio chi fel yna. Ddynas yma oedd hi'n dysgu yn ysgol Newport, Mrs Williams, Bodwynna. A hi oedd hi'n gwneud lot, a un o'r ei basgedi ysgyn y Queen Mother. Roedd rhaffau a basgedi yn cael ei defnyddio i gadw pysgod a rhwydi i ddal pysgod a cwningod. Roedd na wr yn y pentra ein efo'n Sion y rhwydiwr, fo yn gwneud y rhwydi yma o'r morasg, ac yn cael ei gwerthu i waith mynydd Paris i'w defnyddio i olchi'r copar. Fydda na sôn ar un adag bod nhw'n mynd â'n nhw drosodd i Gaernarfon. Roedd Gaernarfon, Flint a Dimbych. I gael ei gwerthu yn y farchnad. Y stemar bach i ddechrau, a wedyn oedd yr tŵad i fewn ydy'r cwch. Mwyn i'n mynd bob dydd Sadwrn jyst. Roedd gan Catherine Jones i fyny i 6 o ferched yn gweithio matiau yn y Gwningar, ac fe fyddai hi a'r forwyn yn mynd drosodd i Sir Gaernarfon ar y stemar bach i geisio archebion am fatiau a'r haffau yn y ffeiriau ym Mhwllheli, Cricedd, Tremadog, Caernarfon ac yn ymlaen. A'r hanes yw i ddibrynu gwerth 6 cheiniog o wisgi os byddai'n gorfod aros dros nos, rhag ofn iddi gael gwely tamp a methu cael noson da o gwsg. A mi fydda ni cael llawer o hwyl yma. A fydda'n had yn deitha fi, fydda fo mynd efo'i dad efo cara ceffil i Deiniolen, wni mwyn a ffair y Deiniolen a Ffestinio. A wedyn fydda fo'n aros noson yn Deiniolen. A na ddau yn mynd penrogyn bach efo'i dad. It was only in the early part of the 19th century, when the industry was at its peak, that it began to slowly decline. And I think it's a great pity that people don't try and make these wonderful baskets and mats today. I'm sure they'd sell them.